Sumakder tayo kakapsat, kantayin tayo, tiintay amin nagrambak. Hintay amin nagrambak, ti hari kay nayanak, kapyatan na masarap, dayaw hintay irokbak. To'y lubong agragsakin, taikan ti anghel, ni Jesus na yanaken, ijay iliabelen. Ni Jesus na yanaken, ijay iliabelen. Iti gloria na himay, tapno ispalen natay, isuro na ti dalan, pagkaisalakanan. Nayanak kasi di Diyos, Emmanuel amanubot, agragsak tayong aron, nayanaken ni Jesus. Agragsak tayong aron, nayanaken ni Jesus. Dayaw kinapod kapya, ti bubugtong ti amag, silaw ken biagit den na, iti puso ti talna. Alangat kantaen tay, dayaw sadyay kangatuan, imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay. Imbag kapyat di umlay, dito'y lubong na buwangay. Umay kayo, ket idaydayaw tayo ti Apo, kantayin tayo asirarago ti Diyos, salakniban tayo. Dumatag tayo iti sangwanan na, ket agyaman tayo, ipayan tayo iti naragsak akanta apagdaydayaw kenkwana. Tati Apo man nakabalin na Diyos, na indaklan nga ari, ana turturay ngem amin adi Diyos. Agkararag tayo kakabsat, Apo Diyos, agyaman kami iti dayto nga agsapa, iti pamindisyon mo, iti tunggal may sa kada kami, iti uneg iti may salawas manino Apo iti panagbiag mi. Agyaman kami iti panagkariing mi, iti dayto nga agsapa, tapno ti kastaket, may maysa kami nga mangidaydayaw, ken mangitantanok iti dayto nga kanito, iti napatig unay nga nagan mo Apo. Agpakasi kami o Diyos, nga talinay ka kadi, ti puso ken kararwami. Bindisyonan na kami kadi, Apo, kang runaan na ti anak mo nga iso nga mangiburay, ket maiwaragawag, nasantuan nga sasaom, agbalen kumao Apo, nga baston mi dagitoy nga sasaom iti biag mi. Apo Diyos, pakawanin na kami, kadagiti naglablabsingan mi, iti aramid mi man, panagsasaumi, ken kapanpanunutan mi Apo. Dagitoy iti talek ken pakidawat mi tinapatig unay nga nagan na Apo mi nga Jesus. Amen. Amok ti Diyos sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sumbatan na kararag ko. Nuagbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan,
Diyos, sumbatan na kararagko. Panakasenditi may kadua nga kandila ket aga po iti Rodriguez sa family. Okay na po ito. Doon po kayo. Dito na tayo. I-share na lang yung mic po sa kanila mamaya. Dito na. Okay na. Ti may kadodua akandila iladawana ti pangsagana kabayatan mga agur oray tayo. Isagana tayo pagdugiti puso tayo ang mawat iti na pabaro nga espiritu ti Dios iti kaungan tayo babaen iti panagsakripisyo. Kin panangabiling kadagiti managbasel awagas iti panagbiag. Adda timek an mangipukpukkaw iti litang. Mangisagana kay iti dalan ti Apo. Dalusan nyo ti dalan iti litang apagnaan ti Diyos tayo. Gaburan nyo dagiti amin at tanap. Panalasin nyo amin abambantay. Pagbalinin nyo apatad dagiti turod. Palantagin nyo dagiti lasong-lasong a lugar. May parangarang to ti dayag ti Apo, ket maika makitan to ti amin at tao. Ti Apo a mismo, tinangkari iti daytoy. Kas na ilanad iti baro ni Propeta Isaias. Sakbay amapan ka kinuna ti Diyos. Adtoy ti ibaon ko amang isagana iti dalan mo. Ijaylet ang nga adda mang ipukpukaw. Isagana yu ti dalan ni Apo. Pasa ayatin nyo ti pagnaan na nagparang ni Juan ni Jailet ang namumbunyag ken nangas kasaba impakaamuna kadagiti tattao nga agbabawi da kadagiti basbasol da ken mabunyagan da tapno pakawanen ti Dios dagiti basbasol da. Adu tinapan nagdingeg ken kuana. Nagapuda iti entero adagit probinsya ti Huda ken iti siyudad ti Jerusalem. Nagbabawi da asilalatak kadagiti basbasol da ket binunyagan ida ni Juan ijay karayan Jordan. Naaramid iti dot ti kamilyo ti kawes ni Juan lalat ti barikis na dudon kendero ti panagbibiyag na. Sumarsaruno kanyak ti addaan iti dakdakkel apan nakabalin ngem siya. Impakaamuna kadagiti tattao. Jakpay maikari nga agrukbab amang warwar iti sandalyas na. Bunyagan kayo iti danom, ngem bunyagan na kayo iti Espiritu Santo. Nalatak men ni Juan Bautista iti tiempo ti Advento. Impukpukaw ma ti umadanin apanagari iti Diyos ken inayaban na dagiti tattao nga agsagana iti ay ni Kristo babaen. Iti panagbaybawi ken panagbalbaliw iti karirik na. Apo, kabayatan nga isagan nimi, dagiti patatay mo. Ken susumi iti ayay mo. Tulungan mo kami tapno makita da ka. Iti amin akin na rin akin na rin. rimat ti panag
Panagrambak mi, karitin ken balbaliwan na kami, tapno ag daydayaw kami, ken serbi iti baro awagas, iti sasangbay, ti sumaruno atawan. Amen. Ariana ilangitan, hintay at kantahan, ti umaweng at kalingap, ti megngagsapnap, ti megngagsapnap, ti megngagsapnap. Panakaibasa iti umunang nasantuan nga surat kat masarakan tayo iti Malakyas Kapitulo 3, versikulo maysa hinggan ati 4 kat kastoy iti kinunana. Kastoy iti sungbat ti Apo aman nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaunek amang isagana iti dalan ko. Ket kilaatin to nga umay ni Yahweh as sapsapulin nyo iti templo na. Umay to ti babaunin na as sigsigaan nyo ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngem si asinon to ti makaibutor iti aldaw ayaay na si asino ti makalasat inton agparang. Mayarig to ti apoy amang gugor iti landok ken kaslanto na ingel asabon. Umay to amang hukom ket dalusan nanto dagiti papadi akas iti panakagugor ti pirak ken ti balitok tapno idatagda iti Apo iti umiso a daton. Maragsakan to ti Apo dagiti daton, dagiti tattao, ti Huda ken Jerusalem, ken iti kas iti panagragsak na kadagiti daton iti napalabas. Amen. Bendición ang inabot no, tapno isudaraon ko Apo, ken mampukaw tiki na dakes ko, ketal na ken rasak pasarap ko. Ibasa kada kayo ti paset ti nasantuan na surat kas masarakan iti naimbagadamag ni San Lucas Kapitulo 3 versikulo maysa aging gana iti innom ket kastoy iti maibasa. Ti panangaskasaba ni Juan a Mammunyag. Maikasangapulo ket 5 atawen idi a panagturay ni Emperador Tibersio ni Poncio Pilato, ti gobernador ti Judea, ni Herodes, tagturay, ijay Galilea, ket ni kabsat na a Felipe, tagturay, iti sakop, iti Iturea, ken Traconite, ni Lisanias, tagturay, iti Abilene, da Ahas, ken Anas, ken Caifas,
dagiti agdama akangatuan apapadi. Iti dayta tiyempo, dimteng ti sao ti Diyos ken ni Juan nga anak ni Zacarias, adda idi ni Juan ijiletang, ngarod sinursurna ti amin adiso ang nagdalanan iti Karayan Jordan. Agbabawi kayo kadigiti basbasol yu, ket pabunyagan kayo inkas kasabana. Iti kasta pakawanen ti Dios dagiti basbasol yu. Kas na ilanad iti libro ni Propeta Isaias, ijaylet ang adda mangipukpukaw, isagana yu ti dalan ti Apo, pasayaaten yu ti pagnaan na. Masapul amang magaburan dagiti amin alungog, mapasimpa dagiti amin abantay ken turod, mapalintag dagiti killo-killo adalan, matarimaan dagiti lasong-lasong akalsada, makitanto dagiti amin na tattao ti panangisalakan iti Diyos. Nya po Diyos ti maidaydayaw, iti panakaibasa iti paset ti nasantuan asurat. Amen. Ti sao anaraksak sao ama magbiag. Ti sao anaraksak sao ama magbiag.
Ngayon paay dagiti membro iti Nax Virtual Choir. Ket ni Apo Diyos iti maididayaw iti biyagda. Ken kastamot agyaman tayo iti Diyos iti daytoy nga maikadwa apan nakasindi iti kandila iti Advento. Bubuon kada Mr. and Mrs. Ronilo Rodriguez ken ti pamilyana. Ken agyaman na kiti Diyos ta addadaamin itangal daw ang makipagrambak iti daytoy nga selebrasyon iti Advento. Ni Apo Diyos ko maiti maididayaw, Kuya Ronel, ken Ate Lilibet, ken Baby Ruth, ken ni John Louie, ken ni Joshua, ken advance happy birthday kada Ate Lilibet, ken ni Baby Ruth. Iti daytoy nga bulan, iti Disyembre. Kakabsat, iti daytoy nga aldaw, ket isu iti gundaway nga pagyamanan tayo ni Apo Diyos. Gapo iti daytoy nga oportunidad nga iso nga insagot na kada tayo amin anamati. Tapno kastaket agmaymaysa tayo amin iti nagan na. Kayat ko nga kablawan da kayo amin dita South Korea, kadagiti membro ni Pastor Ross Rapanut, dagiti membro ni Pastor John Overn dita Abu Dhabi, ken dagiti amin nga membro ni Pastor Nat Letana dita the First United Methodist Church Dubai. Kang runana dagiti Ilocano, ken dita Amerika, ken Canada, ken dita Hong Kong, makitkita itangal daw dagiti nagnagan yo kadagitoy nga iti daytoy nga panagdaydayaw tayo. Ken kastamot kada kayam amin ditoy nasyon tayo nga Pilipinas, makaawat iti sao iti Ilocano. Ket ni Apo Diyos iti maididayaw. Ket mo yung kakabsat ni Ate Lilibet ket taga Isabela, ni Manong Ronel ket taga Bicol, ket dagiti anak da ket nayanakon ditoy Manila. Iso nga talo nga pagsasao iti ammoda. Ket tatay kagyaman ta naibalikas da iti Ilocano. Ket madaydayaw iti nagan ni Apo Heso Kristo na lainggayam nga Ilocano ni Kuya Ronel. Salamat po sa Panginoon. Makaawat isunan akas kanyak. Iti kinapudno na ket saan kami nga Ilocano kani Manong Ronel. Hindi rin ako Ilocano, Kuya. Itawis po ako. Itawis, taga Cagayan, yung mga kliyente po ninyo na taga Tuguegarao, mga kababayan ko. Kakabsat, iti daytingal daw, at dati dua apaset tinasantuan na surat, an ibasa kada kayo, ti daan na tulag, masarakan ni Malakyas, ken kastamot iti naimbaga damag iti surat ni San Lucas, kauro na dito Kapitulo 3. Ket no sobyanak da imbasa ni Ate Lilibet tatay, ket makita tayo da panagsagsagana iti Diyos, iti dalan kakabsat. Akastoy iti kinunana iti Malakyas Kapitulo 3, versikulo 1, aging gana iti upat ket kayat kumanen nga basaen kada kayo. Kastoy iti sungbat ti Apo ang nakabalin amin. Ibaon kunto ti babaunek ang mangisagana iti dalan ko. Ket laat to nga umay ni Yahweh asapsapulen nyo ti templo na. Umay to ti babaunen asegsegaan nyo ket ipakaamunan to ti tulag ko. Ngem, siya sino ti makaibtur iti aldaw ayaay na. Siya sinunto ti makalasat inton agparang. Mayarig iti apoy, amang gugur iti landok, ken kaslanto na ingal asabon. Umayto amang ukom, ket dalusan nanto dagiti papadi, akas iti panakagugur ti piraken ti balitok. Tapno idatagda iti Apo iti umisu adaton. Maragsakan to ti Apo kadagiti daton dagiti tao ti Huda ken Jerusalem. Kas iti panagragsak na kadagiti daton iti napalabas. Kakabsat dito'y paset tinasantuan na surat kang ranan ti daytoy nga daan na sulag ket saritaan na iti yumay. Iti Apo amang dalus ken mangukom. Addo ti dua nga panggop na, iti yumay na. Umunakit mangdalus, ken ti may kadwa ken mangukom. Ket kakabsat, agsagana tayo nga rod amin,
Babaon iti panagbabawi kadigiti babak wenno basol tayo. Gaputa adu dagiti nagkurangan tayo. Adu dagiti naglablabsingan tayo. Nakalipat tayo iti Dios kakabsat. Kadigiti napalabas ataw-tawan ken al-aldaw. Ket kinunana ditoy kakabsat iti panakagugor ti Espiritu Santo ken sao ken pangbalbaliw tayo. Kakabsat ditoy paset tinasantuan na surat ito duna. Iti muna may papan iti dua nga agmen mensahe uweno ti dua ang mensahero. Iti muna ket saritaon na ni Juan ang mamunyag ang masarakan. Iti dayjay imbasak paset tinasantuan na surat itin surat ni San Lucas kapitulo 3. Nga kinuna iti Diyos adto iti babaunek kuna ti Diyos ibaon ko ngumununangem si katapno isagana na tiddalan mo ni Juan iti nang isagana iti dalan ni Apo tayo a Hesu Kristo. Ni Juan ang mamunyag insagana na tiddalan baboon iti mensahe iti panagbabawi. Nga kinuna ni Juan iti letang agbabawi kayo kadigiti basbasol yo. Ket simpaon yo dagiti daldalan yo. Ti may kadwa kakabsat ket isu ni Apo tayo Hesu Kristo akas Mesayas nga daytoy iti insaganaan da malakyas ken ni Juan amumunyag iti dalan na asumongbay. Kakabsat itinagan ni Apo tayo nga Hesu Kristo ket daytoy nga teksto ket saritaon na iti umuna ken may kadwa nga yumay ni Apo tayo nga Hesu Kristo nga umay kakabsat tapno mangdalus ken mangukum kada tayo. Ket rumbong laong kakabsat a madalusan masapul a madalusan ken mapalintog tayo. Tapno iti yumay, iti panangukum kakabsat. Ket mailisi tayo, iti panakadusa. Dito ay saritaan da natulag ti apoy ken sabon. Ket adpada amang dalus ken mangikat iti rugit. Daytoy ti insuro ni Doc Menry iti Wednesday kada kami. Tatunggal aldaw iti Miyerkules iti malem ket agad-adal kami kakabsat iti leksyonary. Na daytoy ket kas pananglagip mi iti maysa a masirib nga obispo tayo ni Bishop Daniel Arichea. Nga awan sa bali nga nararamid ni Bishop Daniel Arichea ket isu iti panangyadal na iti leksyonary kadigiti amin a papastor ken dadumapay. Ket isu nga daytoy ket nagsaritaon mi mapan iti daytoy nga kunana ti apoy ken iti sabon. Nga daytoy ket agpapada amang dalus wenno mangikat iti rugit. Ket kastoy iti panangdalus iti Dios iti basol iti tao. Ababon iti panakabalin tapo iti Espiritu Santo nga umay babon kadigiti sasauna kas kuna ni Malakyas. Ket umuna nga umay na ket niyawis kakabsat iti panagbabawi ken panakabunyag iti danom. Daytoy iti akinruwar a pakakitaan iti panakaikumit iti Diyos kakabsat. Tapno nan anay, iti biyag tayo ken kuana wenno mas tapno nan anay a masapol a kanayon nga kanayon iti yaay iti apoy iti Espiritu Santo ken sao amang baliw iti akinuneg akinetao ken mangyeg iti panakapabaro tayo iti sangwanan iti Dios. Akas kuna iti paset tinasantuan na surat, ti tao nga daken ni Kristo, for anyone who is in Christ, he is a new creation. The old has gone,
and the new has come. Agbalin tayo akabarbaro at tao, iti sangwanan iti Dios, no umay tayo ken ni Apo tayong Heso Kristo. Isu nga kakabsat, iti panagbalbaliw, manipod iti kinamanagbasol tayo, ngagturong iti kinasanto, ket daytoy iti kalat, iti kinekristyano ken kayat iti Diyos ang mapasamak kada tayo. Ket amuyo kakabsat, magunudan tayo ladalaong daytoy, babaon iti kinapudno tayo, amang surot, ken agtulnog when nagtungpal, kadigiti sasauna. Babaon iti paset tinasantuan na surat, ket mabasa tayo amin ditoy, iti may papan, kadagiti banag akayat ni Apo Diyos nga aramidon tayo. Daytoy iti kapipintasan a libro nga naisagot kada tayo. Iti daytoy nga biyag akas mamati ken ni Apo tayong Heso Kristo. Isu nga kakabsat no umay tayo agdaydayaw iti Apo ket arakupon tayo. Daytoy nga Biblia, daytoy nga paset iti nasantuan a surat. Akas daytoy iti mangisuro kada tayo iti kinupudno, may papan ken ni Apo tayong Heso Kristo. Ket kada kayo nga daytoy iti online service ita, nga adda iti Biblia, ka iti abayo, ket mabasbasayo akan kanayon daytoy nga sao iti Apo, ket kakabsat kunaek nga naggasat kayo. Gapu ti daytoy nga sao, isu iti dalan iti nananay a panakaammo iti Dios. Isu kakabsat, iti daytoy nga panawon, iti Advento, panawon, bumababa, iti kaso, iti COVID, iti nasyon tayo, awan sa baling nga pagyamanan tayo, no dikat ni Apo tayong Heso Kristo. Adda iti kunada nga Omicron, nga gapo iti jay, South Africa. Ngam, i-claim tayo iti daytoy nga aldaw, babon, itinagan ni Apo tayong Heso Kristo, apaksyaten na, daytoy nga virus nga umay iti nasyon tayo. Ket sapay kuma, babaon iti asi iti Diyos, ket kakabsat, iti daytoy nga Paskwa, daytoy nga bulan iti Disyembre, ket adda iti naparabor, ken naragsak a panagrambak tayo, kakabsat. Isu nga kakabsat, kada tayo umamati, itultuloy tayo kuma, iti gagangay nga aramitin tayo, ngagdaydayaw, iti rinabii ken binigat, nga agpasungad, iti Paskwa. Maaramat kumada, daytoy kakabsat, nga selebrasyon, iti pananggugur ti Espiritu Santo, kadigiti Espiritu tayo, babaon iti panagdengeg, iti mensahe, iti Diyos. Tunggal aldaw makangeg kayo, iti sao, iti Apo, iti oras, iti alas 7, iti bigat, iti programa, iti Knox United Methodist Church, iti everyday morning devotion, si Jesus ay kasama, pananalangin at pagsamba sa umagang kay ganda. Inaldaw kakabsat ang makangog kayo iti sao iti Apo. Ken uray pa'y iti rabii, ket nangegyo iti naimbag damag, may papan iti sao iti Diyos. Ket iti daytoy nga aldaw, kakabsat, ket makangeg kayo, iti upat a mensahe, manipod iti dawn prayer, di mensahe ni Dr. Mendilio, iti daytoy nga oras, iti Ilocano service, madamdama, at 9:30, iti traditional service, may kadwa nga serbisyo, kento numalam, kakabsat, iti oras alas 3, iti contemporary worship service. Isu nga kakabsat, kutunggal aldaw ket makangog kayo iti sao iti Apo. Ket daytoy kuma iti tayo aramidan. Makitkita kiti jay ipopos ni Ate Lilibet, dayjay umagang kay ganjay
morning devotion. Kada ate Zeni, kanda dumapay, makitkitak dagiti nagnagan yung atunggal ubigat, ket agdengdengeg kayo iti morning devotion. Ket babaon iti daytam, ket mapabaknang iti panakaamuyo ken ni Apo tayong Heso Kristo. Isu nga dayto iti panggop kakabsat dagiti mararamid nga okasyon wenno selebrasyon iti makuna nga morning watch, simbang gabi, nga mangrugi manen into no December 16, iti rabii kakabsat. Wenno kunadag iti Katoliko nga iti Misa de Gallo, iti panakagugur tayo iti Espiritu Santo babaon iti sao nga ibingay dagiti mangas kasaba ken denggan ken tungpalen tayo kumakakabsat dagitoy nga sasao. Saan laong nga iti panawan iti Advento, no diket inaldaw-aldaw, agingga ang makita tayo ni Apo tayo nga Heso Kristo. Agtultuloy tayo kuma. Da kami iti panakangiwat, panakaima, ken panakasaka ni Apo tayo nga Heso Kristo. Akas kani Juan Mamunyag da imbasak iti surat ni San Lucas kapitulo 3 versikulo may saging ganit indam. Nga ni Juan Bautista isuna iti nangisagana iti dalan iti Apo. Ken ti panangisagana nakakabsat ket nagrigat iti nga panawen. Gapu ta adu dagiti managbasol a tao iti nga panawen saan da kayat amangog dagiti sursuro wenno sasao iti Dios. Idi panawen adda kakabsat iti saan nga nasayaat na mapaspasama. Ngem nagtured ni Juan Bautista nga inwaragawag iti sao iti Dios. Ket ammuyo kakabsat gapo iti daytoy nga panangiwaragawag na iti sao iti panagbabawi. Ngagbabawi ni Herodes kadagiti basol na iti napasamak kakabsat. Dinilaw na ni Herodes gapu iti saan na nasayaat nga raramidan na. Gapu ta saan na kayat ti madilaw ket anya iti napasamak ken ni Juan. Ni Juan nakaskas ang iti napasamak ken kuana. Napugutan iti ulo gapu iti panangi warnak na iti naimbaga damag. Kakabsat adda kami ita nga panawen. Adu dagiti padpadas mi iti daytoy nga biag gapo iti panangiwaragawag iti sao iti Apo. Disyembre manen kakabsat ket saan ko amalipatan iti tawen 2000 I think 1999 nga iti daytoy nga panawen ket ubingak pailangag paspastor. Ket amuyo tinapasamak adda iti maysa nga awis kanyak idi. Naawisak iti maysa nga Paskon, iti selebrasyon, iti Christmas, iti maysa nga barangay. Amuyo iti madamaak ang karkararag ket adda iti nangdanog iti rupak. Saan ko analpas ti nagkararag. Nakakita akiti adu nga bituan. Nga tinangdanog kanyak ket nabartek. Saan ko malipatan aging ganit at tadadjay nga pasamak kanyak. Ngem saan nga dadjay tinanglapod kanyak iti panagtuloy ko iti panagpastor. Pinakawan ko dadjay nga tao. Ket akas dadjay panagpakawan ko idi kasarmi ka ni Mrs. ket pinagbalin ko ang ninong dadjay tatang na. Nagbalin nga ninong ken ninang ko dadjay naganak na. Tapno agkabagis kami. Dadjay iti wagas iti pamakawan ko. Ket inawat da kakabsat. Dadjay nga imbitasyon mi. Akas ninong ken ninang mi. Ket itatakit nagsayaat. Nagkikita kami ket awanen dadjay nga banag. Isu kakabsat, iyawis na tayo ni Apo Diyos dayting aldaw, ti aldaw, iti panagbabawi. Nadaman dagiti nagkurkurangan tayo, nalipatan tayo isuna,
At dagiti panawon, nga un-unon tayo, dagiti banag, iti nailubungan. Ngem ni Apo Diyos, agpakawan tayo kuma. At dagiti tattao nga kunada, di bale maawatan nakmat ni Apo Diyos. Ngem iti sungbat kakabsat dita, puto nga tanga maawatan na ka ni Apo Diyos. Kasano ti kinasidog, iti relasyon niyo kani Apo Diyos, tapno maawatan na ka. Alam po ninyo mga kapatid, kung meron daw tayong mga pagkukulang ayon sa aking professor sa seminary, tanggapin natin kaagad. Mas maganda daw na sabihin po natin, Lord, patawarin mo ako sa araw na ito dahil hindi po ako maka-attend sa service. Yun daw ang magandang gawin po natin. And God will forgive us. And God will bless us. Bendisyon natin ni Apo Diyos no kasta iti ikabel tayo, iti puso tayo. Saan nga dahi ko na tayo? Di bale, maawatan na kami ni Apo Diyos. It's a sin nga ibagam nga maawatan na ka ni Apo Diyos. Kasano nga maawatan na kakakabsat. Kasano iti kinasidog iti relasyon mo ti Apo. Akas ka ni Juan Mamunyag. Kasano iti kinasidog iti relasyon mo. Akas ka ni Propeta Malakias. Iso nga iti daytoy nga aldaw kakabsat. Awisen da kayo iti sangwanan iti Apo. At dumawat tayo iti pamakawan, kadig iti anyaman nga naaramid tayo, nga babak iti sangwanan na. Iti daytoy nga aldaw, dawaten tayo nga bendisyonan na tayo ni Apo Diyos, agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Apo Diyos, ipeksamit, in kami panagyaman ken ka, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, iti aldaw, nga iso nga panakaisagot, iti biyag mi, iti sangwanam. Agyaman kami, iti biyag, dagiti anak mo, Apo, nga inaramat mo, iti daytoy nga oras. Salamat po, Panginoon, sa buhay ni Kuya Ronel. Gamitin po ninyo siya bilang inyong instrumento, bilang tatay ng kanilang tahanan. Na siya po ay maging haligi at magiging matatag ang kanyang pananampalataya sa inyo. At si Ate Lilibet, Panginoon, bendisyon na misuna kasilaw iti pagtaenganda. Ket aramatam misuna o Apo, iti panagdaydayaw ken ka akas, iti daytoy aramid, iti panagpangulo. Salamat sa buhay po nila Baby Ruth, si John Louie, at si Joshua. Gamitin po ninyo, Panginoon, ang kanilang buhay. At magiging maayos ang kanilang kinabukasan dahil alam po namin na hindi po ninyo sila pabayaan. Apo Diyos, iti daytoy nga aldaw, agyaman kami. Kadagitoy nga kasangay, nga anak mo, Apo. Agyaman kami, tibiyag, da Ate Judy Castillo. Namanong Diyos dado manalili. Ken kastamot na Erlinda Reyes. Mrs. Carlina Castañeto Saklayan. Na Ate Nenita Talal o Apo. Da Ate Benilyn Abando. Ken uripay ni Sister Grace Sarmiento. Ngagkasangay into no December 9. Bueno, Apo, agyaman kami. Itibiyag da Jamanea Ferrer, Mark Joshua Lawagan, da Mami Evelyn Esplana, ni Ate Lilibet Rodriguez ang agkasangay into no 16. Ken kastamot ni Baby Ruth into no 18. Ni Joseph Asuncion, ken ni Jasmine Ferrer, ken uray pay ni Ate Nerissa Samonte, agkasangay iti dayto nga bulan, iti Disyembre. Gyaman kami iti biyag daw, Apo, ket iti dawat mi, ket nasisaya at salunat, iti paay mo kadakwadam amin. Ken kadag iti amin nga agkasangay, nga adda nga kadwami iti dayto nga aldaw, Apo, bendisyon am kadi isuda. Wana mami nga nasantuan, bendisyon am kadi ni Judge Edwin Larida Jr. nga isu ti speaker mi into no Domingo, iti selebrasyon iti Family Sunday. Kamatalik mi dayto nga selebrasyon iti Family Sunday. Ken kastama ito, Apo, nga idawdawatan mi da Ate Beth Reyes. Bendisyon am kadi. Ken nagyaman kami tinaset nga salunat ni Manong Jimmy sa Monte.
ken itita Nilda Landingen, damami nati Pascual, da Mr. Wilfredo Manalad, ni Tito Willie Navarro, ken ni Nanay Amor Sermonia, bendisyon nam kadiyo Apo, akan kanayon, ni Nanay Adelina Roman, ken ni Nanay Marcela Evangelista nga di Isabela, bendisyon nam kadiyo Apo, uray pay ni Nanay nga Estrella Margalio, kamatalik mi ti kasaad na itangal daw, o Apo, bendisyon nam kadi. Kaniya dayo mo Apo, iti anyaman na saksakit dagiti kabsat mi iti Pabella Hospital, iti biyag ni Ate Betty Grospe, da Auntie Jacqueline, ken dagiti amin nga kakadwada. Da Nanay Presi Ancheta, bendisyon nam kadi o Apo, ken uray pay ni Manong Jaime Ferrer, kamatalik mi ken kao Apo iti salon at dam. Ken kastamat o Diyos nga idawdawatan mi da Tatay Manuel ken Maxima Garcia. Bendisyon nam kadi isuda iti daytoy nga aldaw. Ken uray pay ni kabsat nga April Pinarok for her safe travel into no December 12. Ken kadagiti amin nga OFW o Apo, kamatalak mi isuda iti sangwanam, bendisyon nam kadi isuda. Ken o Apo, ikamatalak mi, dagiti anak mo o Apo nga dadyo balasiw taaw, dama ng Jocelyn Dumlao, agyaman kami, iti panagbuyan ay tangal daw. Da Ate Lorna Tagweban, Virginia, Gamueta Kudyamat, Damanang Rodora Reyno Balino, ken orepay ni Ate Zenny Rodrigueza, bendisyon na misuda, ken ti pamilyana, ken orepay o Apo, dagiti amin nakamkaming mi dito in Knox United Methodist Church, agyaman kami ti Gundaway, nakangagdamanen iti sasaom. Namami anasantuan, madaydayaw itinagan mo iti daytoy ngaldaw. Bendisyon na nakam kadi o Apo, iti celebration, iti Passover. Kamatalik mi, daytoy nga in kami o Apo, nga panaglakam kadagitoy anay sagana itangal daw. Madaydayaw kadi itinagan mo. Amen. Kakabsat, iti daytoy nga oras, dawaten mi nga isagana yu, dagiti anyaman nga taraon dita lamisaan nyo, ket agmay satay tatangal daw, iti celebration, iti Passover. Tayo na po. Sige po, agsagana tayo, iti panagrambak tayo, iti Passover. Idirabi, apan nang ted na tibagina, agpaay kada tayo, nangala iti tinapay, iti nakapagyaman pinisin na iti tinapay, kat inted na, kadigit adalan na, kat kinunana. Kanenyo daytoy, tibagik, amapisi, gapo kada kayo. Iti kalpasan, iti panangrabii, nalan iti kopa, nagyaman manen, amay paay kada tayo. Inted na, kadigit adalan na, kat kinunana. Uminom kayo, iti daytoy da kay amin, daytoy ako pa, iso ti baro at tulag, ti darak, amay bukbok, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado. Agpaay, iti panakapakawan, kadagiti basbasol. No kanen tayo daytoy tinapay, ken inuman tayo daytoy ako pa, mapabaro, ti kapadasan tayo, iti kaadda ni Kristo kada tayo, iti yung may na, iti maudi, apan nagbaligi, agkararag tayo. Iti sasangom mi, iti lamisaan mo, Diyos. Saan kami ngagtalek, iti bukod mi kinalintag. No diket, iti di mabubos nga ayat mo. Umay ka, magsipod, taamumi, at ilaong pamusmusan, tapnagbiag kami, ken masarakan mi, iti mataginayon na panakapnag, isu iti panagtalek mi, ken ka. Sapay kumad at ipanaglakaw mi, iti daytoy sakramento, makatulong iti naimbag, at panakaamomi ken ka, mangipalagip kada kami, iti panagbiag, nga dan iti naurnos, sa panakaawat, iti pudno, kinatao mi,
itinagan ti mangisalakan. Amen. Kakabsat, wisan da kayo, iti panaglakam, mangan tayo, iti dayto ingal daw. Ket aramidan tayo dayto iti panagdaydayaw, iti Diyos. Datayo amin iti panagkararag. O Diyos, ited mi ti panagyaman, tadaka kada kami, iti tiyempo ti komunyon. Naikat tinyaman na panaglalasin, nairugi ti baro a panagkakadwa. Itdem kadakam ti panakilangan ken Kristo. Isu imay tap nagserbi kadigiti tao. Itdem ti grasya ken panakabalin agpangay kadigiti amin na tiyempo. Itdem ti ragsak iti panakabalin ning anak mo, ken ti panagtulnog iti pagayatam, itinagan ni Yesu Kristo. Amen. Amen. Masapol nga mangitugot ti tunggal maysa iti sagot, amayan nurot iti imparabor ti Apo a Diyos tayo. Mabalin tayo Apo kakabsat nga ipaay dagiti sagsagot tayo iti bank account kan GCash iti NAX United Methodist Church so Apo. To'y sagot na yeti nagkaod ako kwa, intalit mo kada kami, nakampi agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, kadagitoy nga sagsagot maipaymi iti sangwanam itangal daw, kang runaan na iti biyag mi o Apo ang maisagot ken ka. Ket bendisyonam dagiti nga daton ang maipaay iti panagtultuloy, iti panakaiwarnak, iti naimbag damag kadagiti amin nga anak mo. Bendisyonam kadi dagiti pagsapulan wenno pagbirukan da iti daytoy nga biyag. Ken uray pay dagiti negosyo da, iti pamilya da o Apo iti daytoy nga panawen. Agyaman kami, kadagiti nga anak mo o Apo nga nagtulnog iti sangwanam, itinagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Amen. Naimbag abigat ti amin kakabsat, ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket kablaawan da kayo, Ate Kuya Ronel, Ate Lilibet, Baby Ruth, John Lowy, ken ni Joshua, ken ni Ate Malu. Ken kada kayo amin kakabsat, akadwami iti online service, ket madaydayaw iti Diyos, gaputa datayo nga agrambak iti kinaimbag na itangal daw. Ket tuno umay nga Domingo kakabsat, isu ti selebrasyon, iti Family Sunday, ket iti mensahero, ket awan sa bali, no di ket ni Judge Edwin Larida Jr. Ket kadwanda kami ti daytangal daw Apo, da kayo amin nga Ilocano.
ket adda iti adda dayjay panagaramid iti lantern contest. Ket mabalin nga ipakita yu tinaramid yu nga lantern into no umay nga Domingo. Babon iti Zoom link nga maipaay kada kayo. Daytoy ket adda maited nga Zoom link kada kayo into no umay nga Domingo. Kalpasan iti worship service tayo from the first service and second service, 12 o'clock dayjay kakabsat iti celebration tayo. Kan kasamot, welcome back to Nax United Methodist Church. We are happy to welcome everyone back to Nax UMC for the pilot run of our face-to-face worship service. Kakabsat, dito the safety protocols, your safety and the safety of those in our community are incredibly important. That's why Nax UMC has continuously updated its protocols to ensure a safe return for all our face-to-face worship services. Can dahiti kabsat, face mask, face shields at all times. Mabalin yung ramatin dagitoy. Open to all fully vaccinated individuals only. Temperature check and hand washing stations at dayjay Bethel Nax School Gate kakabsat. And hand sanitizing stations all over the church. Socially distanced seating inside the sanctuary. Nalawa dahiti sanctuaryo tayo kakabsat. Can disinfection of church common areas after each service. Dahil iti pilot run tayo kakabsat, iti face-to-face worship schedule, all Sunday services starting December 12, 19, and 26, 2021. And also Simbang Gabi, December 16 to 24, 7 o'clock, tinakakabil dito'y apo. And Christmas Day service on December 25, 2021, 9:30 a.m. Kakabsat, dahil ito yung mabalin yung aramidan, how to reserve your seat. Dahil ito, no sino ti mabalin nga agatendar. Kaya laglagipan nyo, you fully vaccinated. Please bring your vaccination card. Face mask and face shield at all times. Dahil ito iti step kakabsat. Step 1, seat reservation is required via our Google form. Dahil ito makita yung tatam. Kaya nag-message kayo, iti number, iti Nax United Methodist Church. Dito, step 2, provide the following details per person, name, address, contact number, preferred service date, and time. Dito, step 3, confirmation text message will be sent within the day. Walk-ins, limited slots are available for walk-in worshipers. Kaya detail daw nga panyo kakabsat, dito iti ay pakita yo kan aramidan nyo, ada nakakabil jay, please bring your Bible. Ay tugot yo dagiti Biblia yo. Ket DJ entrance kapsat di Bethel Nax School, ti exit tayo dito nga sangwanan. So from Bethel, ket DJ ti sangwanan iti exit tayo. So ang kikita tayo manen kakabsat, dito ay sanctuaryo ti Nax United Methodist Church. Ken kada kayo amin ngagkasangay ti daytoy nga lawas, ket madaydayaw ni Apo tayo nga Hesus Kristo iti biyagyo. Ket ni Apo Diyos kumay ti agbendisyon kada kayo amin. Madaydayaw iti Diyos. Ken laglagipen tayo kakabsat dagito nga selebrasyon. Ket tunggal aldaw kaskunak ket makangeg kayo ti sao iti Apo. Babon iti si Jesus ay kasama pananalangin pagsamba sa umagang kay ganda. Iti Sabado, ket amok nga buybuya kayo, iti naimbag adamag. Ket niya po Diyos kumay, iti may didayaw, ken may tanok, iti daytoy panagtultuloy tayo, nga panangipaay, iti biyag tayo, ken ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Iso kakabsat, itultuloy tayo, itagyaman, ken agdayaw, ken ni Apo Diyos, iti daytoy ngaldaw. Kandain tayo, Apo, iti maudi nga kanta, adda kanta anaimnas. Iti amin mangen kata anaimnas, agparang jay langit, bitwen anaranya. Jai Belen na
Jesus Apo, ken ariti gloria. Bambalay ken nasyones iturayanam, tunggal puso anain datun ken kuanam. Agragsak ita, gapu iti sila, imay tapno tiset, inawak mitan. Kalawan tay inapanakayanan, ni Jesus nga ariken mangisalakan. Agkararag tayo, nagimbag ka o Diyos, iti daytoy nga aldaw, nagdaydayaw kami, ket anyaman, dagiti dandanag, buteng, adda kada kami, ket naikat o Apo, ket sika o Apo, iti nang silaw, kadigiti bibiyag mi, iti daytoy nga oras. Agyaman kami, iti mensahe o Apo, tiin ka panang dalus, ken panangukom kadagiti amin nga anak mo. Agyaman kami, ken Apo mi Hesus Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken iti biyag mi. Ken uray pay, agyaman kami ti biyag ni Juan Bautista, nga iso ti nang isagana ti dalan ni Apo mi Hesus Kristo. When Apo Diyos dahi tingal daw, agyaman kami kadagiti anak mo, nga inaramat mo akas kan ni Ate Lilibet, nga nagpangulo, ken uray pay ti pamilya da, ken ni Kuya Ronel nga nang sindi, iti may kadwang kandila iti Adviento iti dahi tingal daw. Yaman kami, kat bendisyonam kadi iso da Apo, iti negosyo da, iti pamilya da, ken uray pa iti panagrambak da, iti daytoy nga Paskwa. Ket Apo Diyos, bendisyonam ni Ate Malu, nga iso nga nakadwami iti daytoy nga oras. Bendisyonam iso na, ken iti pamilya na. Ken kadagiti amin nga anak mo iti online, nga nakadwami iti daytoy nga panagdaydayaw yaman kami. Ken bendisyonam, o Apo, dagiti lay leaders mi, iti church, iti first service, the Sir June Sermonia, ni Lea Antonio, ni Ate Nerissa Samonte, ni Tita Corazon Navarro, ken uray pa ni Engineer Samuel Landingen. Bendisyonam dagitoy nga dagitoy nga lay leaders mi Apo, ket babaknangem o Apo iti panagpamati daken ka. Wenno Apo Dios ka matalek mi ti biag iti sagtumunggal maysa, ket da kami iti dayting oras, ket madaydayaw iti nagan mo. O Apo iti biyag da Brother Jodic de los Reyes, nga iso tinagtugtog Apo iti dayting serbisyo, akadwanan ni Deacon Sharon, iti biyag da Brother Ronnie, ken ni Renuel, ken dagiti amin nga staff o Apo, agyaman kami. Bendisyonam ti sumarunong serbisyo, ket sikat ti may daydayaw ken may tanok o Apo, ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babayan iti nagan ni Apo ming Hesus Kristo. Amen. Ti ama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwang, dayawen nga ipanggunaw. Ti langit ken ti dagat, ket itawaten tayo tinaindakla na bendisyon, nga gapo iti nagan, iti Diyos Ama. Babon iti anak na, iso ni Apo tayong Hesus Kristo, nga iso ti dalan, iso ti pudno, ken iti biyag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. Madaydayaw ni Apo ting Hesus Kristo, iti daytoy nga bigat.